إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، خير نبي اجتباه، هدى ورحمة للعالمين أرسله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. ХӀай Делан лай, ас весет до шуьга хьалха сайга а деш, Делах кхерарца весет ду вай, فاتقوه وأطيعوه, кхералаш АллахӀ Делах, муьтӀахь хилалаш Цунна. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Баккъалла АллахӀ Дела Шех кхоьручаьрца ву шуна, дика Ӏамалш еш совбуьйлучаьрца ву шуна. أيها المسلمون, хӀай бусалба нах, تعد القراءة منذ القدم من أهم وسائل التعلم الإنساني. ХӀума йоьшуш хилар хьалхарчу заманашкахь дуьйна а, адам кхиарехь а, адамийн хьекъал совдаларехь а долуш долчу хӀуманех коьрта хилла ду. التي من خلالها يكتسب الإنسان العديد من المعارف والعلوم والأفكار. Оцу ешарца цхьаьна, хӀума йоьшуш хиларца, цунах пайда оьцуш хиларца, адамо дуккха хӀуманаш довза а довзу цунна, дуккха хӀуманаш тӀехь хьекъал сов а долу цуьнан, кхетам а сов бойла, ойла а йоккха нисло. فهي التي تؤدي إلى تطوير الإنسان وتفتح أمامه آفاقا جديدة. Хьо хӀума йоьшуш хиларо адама кхиадо, хьекъалца садоккху, цунна хьалха дуккха а меттиг босту, дуккха а хӀуманна аьттонаш босту хӀума йоьшуш хиларо. فإن أول كلمة خاطب بها جبرائيل عليه السلام نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, уггар хьалхара дош Жабраил-малико вай элчанга, вай пайхамаре дина хилла долу уггар хьалхара дош. وأول كلمة أنزلها الله من كتابه الكريم. Шен лераме долуш Къуръан чуьра Дала дуьххьара доссийна долу дош а, Жабраил-малик элчанга дуьххьара аьлла долу дош а, اقرأ, дӀаеша аьлла дара. اقرأ, еша. Дуьххьарлера Дала доссийна долу амар ду и Къуръан чуьра. Еша. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Юха шолгӀа а тӀечӀагӀдеш Дала, юха а еша. Хьалхара дерг тӀечӀагӀдеш, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Ахьа дешалахь хьайн Делан цӀарца, дерриге хӀума кхоьллина волуш волчу АллахӀ Делан цӀарца. خلق الإنسان من علق. И адам кхоьллина хьуна АллахӀ Дала цхьана жижиг кусоках, цхьана Ӏалакъ, цхьана дӀатесна тӀехӀоттаделла долу тӀадамах. اقرأ, дешалахь аьлла, шолгӀа Дала таъкид далийна, тӀечӀагӀдеш, وربك الأكرم, АллахӀ Дела, хьо кхобуш кхиош волу АллахӀ Дела сийлахь ву хьуна, الذي علم بالقلم, и сийлахь волчу АллахӀ Дала къоламца яздарца адам Ӏамийна хьуна. علم الإنسان ما لم يعلم. Адамана цкъа а цунна ца хууш дерг хууш хилла доцург а, хьеха а хьоьхуш, Ӏама а деш, цуьнан ойла а, хьекъал тӀекхиийна хьуна боху АллахӀ Дала. Ешарца Ӏилман тӀекхуьу, ешарца Ӏилман ешар догӀу ду. وإذا تأملنا في سيرة نبينا صلى الله عليه وسلم, амма вай ойла а еш, тидам бича, элчан дахаре, цуьнан дахарехь муха хилла теша ешар боху? Элча ша-м, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, еша а, язъян хууш хилла ма вац. ХӀунда дац шуна аьлча, элчан еша а хууш хиллехьара, элчан язъян а хууш хиллехьара, бусалба динан мостагӀаша эр ма дара, шегара язйина, шегара дуьйцуш ду бохуш. Делахь а, вай ислам дин доссош АллахӀ Дала шен доккха долчу хьикматца элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, еша хаар а, язъян хаар а доцуш хилийтина, хӀунда цунна тӀехь ала хӀума ца дисийта. Делахь элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ешар а, язъяр а дезаш вара, цу тӀехь и де олуш вара. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша йийсар бина нах лийча, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يطلب من الأسير المشرك الذي يريد فداءه. Элчано доьхуш дерг хӀун дара, мушрик стагера ша йийсар а лаьцна, хьалаьцна волуш волу пленникига цо хӀун олу? Нагахь санна хьайн кӀелхьарвала ахь, хьо маьрша ваккха хьо лууш валахь, أن يعلم عشرة من المسلمين القراءة والكتابة. Иттанне еша, язъян Ӏамадан деза ахь бусалбачу нахах. Ахь бусалбачу нахах еша, язъян иттанне ахь Ӏамадахь, хьо маьрша воккхур ву ша, олий Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ешар, язъяр иза хьекъа олура цо. Зайд ибн Хьариса. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, асхьабех стаг ву иза. Зайд ибн Хьариса Зайд ибн Сабит. Элчан асхьабех стаг ву Зайд ибн Сабит. Иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, Зайд ибн Хьариса элчано шен кӀант ву аьлла лелийнарг ву, амма Зайд ибн Сабит и мила ву шуна аьлча, Мадинате элча дӀаваханчу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат динчул тӀаьхьа иймане веана ву Зайд ибн Сабит. Иза цу иймане вогӀучу хенахь 11 шо хан бен хан яц цуьнан цу хенахь. 11 шо долу жима стаг ву иза. Еша а, язъян а хууш хилла и бераллехь дуьйна а. Иштта и дийцар а, ешар, язъяр а и говза хиъча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена юххехь лелийна. Элчано цу жималлехь вахьи, Дала доссош долу Къуръан дӀаяздойтуш хилла цуьнга. Аллаху акбар! Еша хууш хилар бахьана долуш, цунна язъян хууш хилар бахьана долуш, элчано дуьйцуш долу Къуръан дӀаяздан тешам шена белла хилла цунна Зайд ибн Сабит. Зайд ибн Сабит, цуьнга элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иштта и язъян, ешар и говза вуй хиъча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амар дина, жуьгтийн мотт Ӏамабе аьлла. Эхашарчохь жуьгтийн мотт, царна санна хаа хууш говзаллица Ӏама а бира цо эхашарчохь. Оццул ешарца чӀогӀа говза а хилла иза. Сурьяний мотт Ӏамабе аьлла амар дира шега элчано, 17 дийнахь Ӏамийра ша иза. Вай Къуръан гулдечу хенахь, оцу Къуръан гулдан уггар коьрта тӀе а хӀоттийна, и гулдеш цу тӀе къахьегнарг Зайд ибн Сабит ву. Цуьнан стенгара даьлла и сийлалла? Дера даьлла и оьшуш хилар, язъеш хилар бахьана долуш. أيها المؤمنون, хӀай иман диллина нах! فقد غرس حب القراءة في قلوب المسلمين القدماء. Хьалха хилла болуш болчу бусалбачу нехан дегнашка и ешар дезар Дала дӀадоьхуш санна, дӀадийна долуш санна, хӀума ешар дезаш бара хьалха хилла болуш болу бусалба нах. وكانت المكتبات الإسلامية في التاريخ الإسلامي من أعظم مكتبات العالم. Исламский исторехь дӀаяхана йолчу хенца бусалбачу нехан библиотекаш, хӀокху дуьненахь уггар яккхий библиотекаш хилла ю-кх. ХӀунда хилла церан уьш? Дера хилла уьш оьшуш болу дела. Цара доьшуш хилла дела. Царах муьлхарш ю? Уггар царах яккхий, дуьненахь царал яккхий хилла а йоцуш. مكتبات بغداد, Багдад чохь хилла йолу библиотекаш. Чу веа веана мостагӀо яга а еш. Чу баьхкинчу хенахь оцу монголаш, оцу библиотека чуьра жайнаш хи чу кхиссина, и Фурат сийна долче дӀа ца долуш дуккха зама елара. Оццул дан яккхийрий библиотекаш хилла Багдадехь. Къуртуба. Къуртуба Испанехь хилла ю, цхьана хенахь бусалбачу нехан латтанаш хилла ду уьш. Къуртуба. ЧӀогӀа йоккха библиотека йолуш. Ишбилия, ГӀарнатӀа, Каирехь, Дамаскехь, Мадинатехь яккхийрий библиотекаш йолуш, уьш хӀунда хуьлуш хилла, экъалйотта ма ца йина уьш? Уьш бусалбачу наха доьшуш хилла дела жайнаш а, тӀаккха еша а оьшуш цара кхиамаш беш хилла дела. ХӀума оьшуш волуш долу стаг хьекъалца соввер ву, кхетамца соввер ву, дуккха хӀума довза а довзар ду. ХӀума ца доьшуш волчунна шен долу хьекъал дисар ду. أما في العصر الحديث, амма хӀокху керлачу хенан чохь, فقد دخلت القراءة في أنشطة الحياة اليومية لكل مواطن. Ешар бохуш долу хӀума хӀокху заманца Дерриге дуьненан дахарехьа наха цунах коьрта Ӏалашо а йина, массо а мехкашкахь а ду иза. فالقراءة هي السبيل الوحيد لإبداع وتكوين المبدعين. Дешар бохуш болу цхьа некъ бу-кха, хӀума керла юкъайоккхуш волахь а, керла хӀума юкъа кхоьлла а, кхоьллина хӀума ягӀерча волуш волу стагана дешарца, хьекъалца тӀекхоьрур ву иза, хӀума йоьшуш хиларца тӀекхоьрур ву иза. الذين يقرؤون هم الأحرار. ХӀума йоьшуш балахь и нах маьрша нах бу хьуна уьш. Цхьанне лолалла дан дезар дац церан. ХӀума йоьшуш хиларо церан хьекъалш кхийдийр ду, кхетамца а совбогӀур бу. Амма хӀума еша а ца йоьшуш, дешарца бала а боцуш, шайн дегӀан лаамашна, самукъадийлашна тӀаьхьа а бовла лелаш болу нах, уьш эшаме а хир бу, уьш цхьана нахана лолалле а эгар бу, царах лай хир бу, цхьана наха шайна тӀехь куьйгаллаш а деш, хьийза а дийр ду иштта долуш долу къаьмнаш а, иштта долуш долу умматаш а. ХӀай бусалба нах, деша деза, لأن القراءة والمعرفة تطرد الجهل. ХӀунда аьлча йоьшуш хиларо жахӀал дӀайоккху. Йоьшуш хиларо цакхетам дӀабоккху. Тахана хьаьжийн цӀа бохча цигахь терго йо ахь, тидам бо ахь вай умматехь йолуш йолу жахӀал, вай умматехь болуш болу цакхетам. Оццала эшаме, дирзина дуй хиъча дог лозу. Хьалеме вежарий, вай вешна пайденна долуш долчу хӀуманна тӀехь йоьшуш хила деза, пайда оьцуш хила деза, вешан хенах хан эрна а йоцуша, пайденна ерзош хила деза. أجارني الله وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. فيا فوز المستغفرين، استغفروه يغفر لكم. والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Хастам бу АллахӀ Дала, Деле салам-маршалла ду Делан Элчанна. عباد الله, хӀай Делан лай, أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ас весет до шуьга хьалха сайга а деш, Делах кхерарца весет ду вай, فاتقوه وأطيعوه. Кхералаш АллахӀ Делах, муьтӀахь хилалаш Цунна. إن الله وملائكته